Hi guys, today I'm going to do a nail design for the giveaway of Sewing Nails. Hola chicas y chicos, hoy voy a hacer un diseño para el concurso de Sewing Nails FIBA México. Disculpen por mi voz, es que mi alergia está muy activa ahorita y tengo la nariz completamente tapada. Sorry for my voice guys, I have a lot of trouble with my allergy right now. My nose is completely stuffed up, but I'm going to do a design for Zoe Nails. She wanted to do a nail for FIBA Mexico. I'm going to use my red and green mix and white acrylic and maybe a little bit of black also. I already have my nail bed done. Yo ya tengo mi almendra hecha y voy a usar mi mix rojo y uno verde y blanco y también puede ser que yo use también el negro. Así que voy a empezar para no alargar el video. Going to start so I don't make the video too long. I'm going to use my red mix. Now I'm going to put my my white. Y ahorita voy a poner un poco del blanco que tengo aquí. The green y el verde. Ella preguntó qué son las cosas que nos gusta de México. She asked us what was the were the things that we like about Mexico. I love the food, I love the people, and mostly I love the tradition, like the Día de los Muertos. We celebrate it too in the Caribbean, but not like they do in Mexico. A mí me gusta la comida, la gente, las tradiciones. Y una de esas tradiciones es el Día de los Muertos. Me encanta. Lo celebramos también en el Caribe de donde yo soy. Pero no lo celebramos como tan abundante como en México. Así que ahorita voy a poner mi color negro en la parte de abajo.
I'm going to put my black on the downside, on the point of my design. Put a little bit more of the green here. Voy a poner un poco más del verde acá porque no se me salió como quise. God, this allergy is killing me. It's horrible. Mi alergia me está cansando. Tengo dos días que mi nariz que me queda corriendo y todo eso es muy irritante. Okay, this is how it look. Así es como queda. Ahora voy a usar mi brocha de 3D. Ay, Dios mío, no estoy. A ver, ¿dónde lo puse? Voy a dejar que esto se seque porque tengo que hacer un 3D. I'm going to let this dry because I have to do a 3D and I'm coming back. Discúlpeme, mi cámara se desconectó, se apagó y no pude grabar todo lo que estaba haciendo, pero aquí tengo la uña terminada con mi calavera en la punta y está encapsulada, como pueden ver. Tiene la flor en la cabeza y arriba de mi almendra tengo dos flores 3D de tres pétalos con los colores de la bandera de México. I have finished my nail. It is with my skull on the tip of the nail. I encapsulated it and you can see the flower on his head, and I did 2-3D flowers on my on my nail with three petals, one red and green and white with the colors of Mexico. So this is my nail. It is a really simple design. I hope you guys like it. So es un diseño muy simple. Espero que les gusten y hasta la próxima. To the next time, guys. Bye.